O nentydd mynyddig I orlif diroedd isel, mae afonydd wedi bod yn newid siap tirwedd Cymru ers diwedd oes yr ia. Nifer o lynnoedd I ffurfio bryd hynny. A bellach, mae rhai o'r enghreifftiau gorau yng Nghymru wedi pennu'n ardaloedd cadwraeth arbennig. Mae rhain yn cynnwys llynnoedd ucheldirol megis Llyn Idwal a Llyn Cwellyn yn Eryri. Yn ogystal â llynnoedd ucheldirol megis Bosherston yn Sir Benfro sy'n hollbwysig I fywyd gwyllt fel dyfrygu. Yr afonydd yw rhydweliau Cymru. O'r nant ucheldirol leia i'r afonydd mwyaf fel Afon Gwy sydd â dalgylch enfawr. Maent yn llawn bywyd, gan gynnwys rhywogaethau megis yr eog mawreddog, crethyll a lampreod y nant a'r afon sy'n llai adnabyddus. Mae 8 yr afonydd mor bwysig I fywyd gwyllt, nes I fod wedi pennu'n ardaloedd cadwraeth arbennig fel rhan o'r rwydwaith Natura 2000 Ewrop. Mae gan Gymru gyfrifoldeb I wellau cyflwr, enghraifft drwy gael gwarad ar rwystra artiffisial sy'n rhwystro pysgod sy'n mudo. Mae hefyd yn bwysig bod y dŵr sy'n cyrraedd yn Hafonydd yn lân. Os na chant ei rheoli yn y ffordd iawn, fe all coedwigaeth ac amaethyddiaeth gyfrannu at lygredd dŵr. Fe all anifeiliaid deall da byw niweidio'r glanna hefyd, felly mae gosod ffensys yn un ateb. Mae lledaeniad rhywogaethau goresgynnol estron megis Jack y Neidiwr a Chlymab Japan yn peri problem arall. Yma yn Afon Eden, yn y gogledd, mae gwaith yn mynd rhagddo I adfer poblogaethau o'r Fisglen Berlog. Mae misglod perlog yn bwytawyr hidlo ac mae angen dŵr glân arnynt. Felly fe grewyd pylla gwaddodi I glirio'r dŵr a helpu leihau lefelau maetholion. Bydd y prosiect o fydd I rhywogaethau eraill hefyd. Gaeth pobl I denu'r dŵr am lawer y resymau gan gynnwys, pysgota, canwyo neu ddim ond ymlacio. Felly mae'n hanfodol bod ein hafonydd a'n llynnoedd yn aros yn lân ac yn iach ar ei cyfer. Mae'n hafonydd a'n llynnoedd nid yn unig yn rhan o didog o dirwedd Cymru. Mae'n hefyd yn bwysig I fywyd gwyllt a phobl ac maent yn haeddu ein gofal.